Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para guru ngajhi, tokoh masyarakat Dhisa Jateh Giliraja, sè molja Kiai Sutarman, Sohibul Makan, sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Al-Arif dan keluarga besar Pondok Pesantren Al-Arif, beserta bhâlâ tangghâ, tor jhughân pengurus alumni Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo untuk wilayah Kabupaten Sumenep, tor jhughân hadirin sè ta' bisa èsebbhut sèttong per sèttong, malar moghâ ta' ngorangè rasa hormat. Tor jhughân santriwan santriwati Pondok Pesantren Al-Arif yang berbahagia. Ngèrèng pertama, mojhi sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna arè mangkèn dân kaulâ tor panjhennengngan sadhâjâ èparèngè nè'mat sè luar biasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ bisa aghi-pangghi è tempat ka'dinto, insyaallah mubarokah, dalam rangka agenda bulanan pengurus pembantu Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo, wilayah Kabupaten Sumenep, sè sekaligus pengajian kitab Syu'abul Iman sè ka'dimma kitab ka'dinto èserrat langsung sareng pendiri tor pengasuh pertama Pondok Pesantren Nurul Jadid, Kiai Haji Zaini Monaim. Sè nomer dua, malar moghâ shalawat tor salam tettep tèbâ'â dâ' Salèrana Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon adidik, abina, ngara'aghi kita sadhâjâ saèngghâ bisa menikmati perkembangan Islam di seluruh penjuru bumi. Malar moghâ kita ka'dinto tamaso'a ommatta sè èakowen sehingga bisa along-palong sareng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è lagghu' kella' è akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Acara ka'dinto ta' mabi èpandu polè. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' sè kabubuwân kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ashabul fadilah, para alim ulama, khusus pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid, Kiai Haji Zuhri, tor sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton sè abdhi hormati tor ta'dhimi. Sè molja Kiai Abdul Halim Al-A'la, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda Bondor, sè abdhi hormati tor ta'dhimi. Sè molja Ketua P4NJ Kabupaten Sumenep beserta jajaran pengurusèpon. sè abdhina ta'ati tor ta'zimi, sadhâjâ ca-kanca, tan-tarètan, alumni Nurul Jadid Paiton, wilayah Kabupaten Sumenep sè abdhina ta'ati, sadhâjâ ustad, ustadzah, tor sadhâjâ santrè rahimakumullah. Alhamdulillah, è sa'at arè samangkèn abdhina sareng sadhâjâ bisa papangghiyân è ka'dinto dalam keadaan sehat walafiat. Sadhâjâ ka'dinto karna rahmat, nikmat, tor hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat jhughân salam samoghâ èteppa'aghi dâ' ka Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajunan sadhâjâ sè abdhina molja'aghi. Atas nama keluarga besar ka'dinto, abdhina mator sakalangkong dâ' sadhâjâ tan-tarètan, ca-kanca, alumni Nurul Jadid, baik kaum lakè', muslimat, sè ampon rabu dâ' ka'dinto, sè ampon ollaghi bâkto bisa rabu dâ' ka'dinto, sanaossa lèbât tasè'. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa rabu, bisa ngonèngè kondisi Kali Raja. Samoghâ'â rabuna para ajunan sadhâjâ dâ' ka tempat ka'dinto ècatet kalabân amal sholeh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân samoghâ abhâkta manfaat tor barokah. Amin ya rabbal alamin. Kong-langkong dâ' sadhâjâ pengurus, kong-langkong tarètan abdhina, Kè Halili, karna beliau ka'dinto padâna tarètan. Karna nèka sè aberri' motivasi dâ' ka abdhina pribadi. Alhamdulillah, kalabân dorongan beliau ka'dinto, abdhina bisa pol-kompol, bisa cem-macem. Ghi kalangkong dâ' sadhâjâ pengurusèpon Empatènjhi Sumenep. Karna dân kaulâ saèstona alumni kèng ta' tuntas. Insyaallah kurang lebih sataon. Tapè dân kaulâ 2 taon. Kurang lebih 2 taon, sataon 2 taon insyaallah ghi. Kèng dân kaulâ samoghâ'â nyangghep santrè jhughân sareng para ajunan sadhâjâ sareng keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Jadid, è dhunnya kong-langkong è akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hal ka'dinto, maka cè' bhungana dân kaulâ èrabu para ajunan sadhâjâ dâ' ka'dinto, jhâ' saènga tadâ' kegiatan Empatènjhi, katon mustahil, ya, tan-tarètan kaangghuy rabu ka'dinto, sadhâjâ ka'dinto kèng karna barokana ru-ghuru, barokana pesantren Nurul Jadid ka'dinto. Ka'dinto mungkin karepan abdhina pribadi, sobung laèn ka'dinto, ngèrèng kegiatan ka'dinto abdhina kèng terro nyangghep santrè, sè kapèng duwâ' kèng terro ghiliyân barokah para masyayikh Nurul Jadid. Karna kaangghuy acabis ka pondhuk katon malarat. Kalabân kompolan ka'dinto, insyaallah para masyayikh, para kèyaè pesantren Nurul Jadid, insyaallah bhunga Kaulâ yakin beliau Kè Zaini sareng sadhâjâ almarhum almarhumah ka'dinto hadir dâ' ka'dinto kalabân bâdâna kagiatan silaturahim ka'dinto. Ajunan sadhâjâ sè abdhina molja'aghi, jhughân sobung sè èdhâbuwâghi, sè èatorraghi dâ' para ajunan sadhâjâ, atas sadhâjâ kasodhiyân para ajunan sadhâjâ. Ta' nyangka mon dâri neng è WA katon sakonè', tapè alhamdulillah kompak. Maka sobung sè èatorraghiyâ coma sakalangkong, coma sambungan du'a, jazakumullah khairan katsira. Ajunan sadhâjâ sè molja'aghi, jhughân abdhina nyo'on sapora. Mungkin salama kegiatan patèngghi, abdhina sèstona hadir jhughân, aktif, terro aktif. Kadhâng-kadhâng dhâng teppa' Ahad, dhâng karè ghulang informasi, kanè kanto, Ka', setiap satengnga bulân, abdhina istighosah sareng masyarakat. Dhâng teppa' ghânèka pas kabhârengan. Lah, samangkèn sèstona bâdâ bhârengan, samangkèn kèng ètunda, karna bâktona bersama kèng ètunda, èpalangalaè istighosah, bisa ètunda, karna bâktona èkaonèng kaadâ', kosè. Mungkin untuk ke depan abdhina mungkin bisa ngator bâkto, karna bânnya' hikmah-hikmahèpon kong-langkong ngajhi. Abdhina ka'dinto ta' pernah ngajhi napa kètab ka'dinto. Kalabân silaturahim tor ngajhi barokah, tor ngajhi kètab ka'dinto karangan Kè Zaini, insyaallah abdhina di samping mempererat silaturahim juga bisa ngollè èlmo sè ampon èsampayaghi sareng beliau-beliau pengurus ka'dinto. Sè paling terakhir, atas nama keluarga besar ka'dinto, juga nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kahilapan, sengaja mon ta' sengaja, fasilitas sè korang saè, sè korang samporna, ta' langkong nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahul hadi ila sabilil huda, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhât, komando nè kadhâng kodhu anu, ulangè kadhâng. Sè ghellem kompak jhâ' ngola' rè kan. Karna ta' ghellem. Mon tello' ghellem sè ghuru nèro dhâggi'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'tashimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus, otabâ wa akhussu bi dzikri akhinal kiram, Kiai Sutarman, sarjana pendidikan Islam. Sarjana pendidikan. Ka'dinto sèstona calon sarjana agama. Dilambâ' dân kaulâ enga' ghi' bhuru bâdâ neng Pèton. Ka'dinto alè' kellas, bâkto bhâkal ka Paiton sareng orèng seppona, Allahumma ghfir lahu, KM ghi, èpasra'aghi ka roma. Roma kaulâ bâdâ è Jhâ' bân Malèng. Tapè lastarè èpasra'aghi, mondhuk è Paiton, kèngèng 2 taon, temmo sobung ta' amèt ka dân kaulâ. Dhâddhi, kaulâ nganggep anèka ghi' pagghun suasana mondhuk, jhâreng ghi' ta' amit. Nurul Jadid nèka bâdâ administrasi masuk dan keluar. Jadi, kalau masuk, pas tadâ' administrasi keluar, èangghep santrè aktif. Itu sampè' samangkèn nèka mungkin pagghun ghi' aktif buku induk. Sè bhâdhân kaulâ hormati jhughân, ca-kanca pengurus P4NJ Kabupaten Sumenep. Samangkèn nèka alhamdulillah cokop lengkap. Bâdâ sekitar 25 orèng rombongan dhân kaulâ. Nyo'on sapora'aghi, Kè Sutarman. Dhân kaulâ biyasa manggil beliau karena Alè'. Pocor talocor, ngantos jhâreng jhât Alè' molè jhât ghi' kennal dâ'-adâ' nèka. Sè bhâdhân kaulâ hormati jhughân pengurus P4NJ Gili Raja. P4NJ nèka pengurus pembantu pondok pesantren. Dhâddhi P4NJ, Pondok Pesantren Nurul Jadid. Sè ca'èpon Nom Sutip, èastanè langsung sareng salèrana Joni, Ustadz Joni Firman. Beliau ka'dinto bânnè rèng ghâ-oghâ. Sekken, ustad neng LPBA Nurul Jadid. Beliau kèng bersedia ngabdi ka Gili, padahal jhâ' sakènga sataon aghi' bâdâ Paiton, ya. Sobung Gilina pon. Minimal nènga' Al-Azhar Kairo. Lè' Joni, kaulâ onèng kemampuannya. Kaulâ tadâ' pa-napana mon urusan ghânèka. Ka Lè' Jon nèka. Mister John. Nah, Mister John. Mister John, Lajat. Sè bhâdhân kaulâ hormati jhughân sadhâjâ dewan guru di Yayasan Pesantren Al Arif Ceteh, yang saat ini juga surprise ka'dinto dihadirkan ka'dinto. Dan kaulâ merasa tersanjung, karena biasanya pertemuan P4NJ diikuti hanya 23 sampai 30, maksimal 45 orang. Dan itu terjadi neng dâlemma kalèbun Lobuk Muhammad Saleh ka'dinto alumni Paiton, dhâddhi kalèbun. Dhâddhi samangkèn ka'dinto bânnè ghun para guru yang dihadirkan. Tapè jhughân murid, adik-adik murid, ngghi. Sè bhâdhân kaulâ hormati jhughân sadhâjâ murid santrè Yayasan Pesantren Al Arif, santrè lakè', santrè binè'. Tor sadhâjâ sè hadir, sè mungkin dhân kaulâ ta' bisa sebbut-sebbuttaghi ka'dinto satu per satu, karena keterbatasan, bâdâ kennal robâ kaloppaè nyama ka'dinto. Karena di sini jhughân saya lihat dan kaulâ ngabâssaghi banyak dewan guru di sini sè jhughân pernah satu almamater dan kaulâ di Pondok Pesantren Nurul Islam Karang Cempaka. Nurul Islam Karang Cempaka, pengasuhèpon Kiai Haji Muhammad Romdon Siroj, ka'dinto asli santrèna Kiai Zaini Mun'im, pendiri dan pengasuh pertama Pondok Pesantren Nurul Jadid. Mangkana manabi dhân kaulâ ka Paiton, ana' kaulâ ka Paiton, karna dhân kaulâ terro nyambhungnga sanad keilmuan. Beliau Kiai Zaini Mun'im ka'dinto jhughân santrèna Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari tor Kiai Kholil Bhângkalan. Jajaran ulama Nusantara, ngghi, nèka semua hampir berguru kepada Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Bhângkalan. Jadi kita tongghâl guru. Saka'dinto. Hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati, saèstona pertemuan kita sèyang arè ka'dinto èkoca'a istimewa, ghi sangat istimewa. Èkoca'a luar biasa, sangat luar biasa. Tapè songghuna èkoca'a sabiyasa-biyasa. Karena Adinda Kiai Sutarman ka'dinto ghun entar du kalè, ghuru, ka pertemuan P4NJ. Èngghi, anèka èdâtengngè orèng saghâmi' ka'dinto kan luar biasa. Kaulâ nèka ta' nyebbhut manabi neng è grup, anu napa, kehadiran beliau yang cuma dua kali itu ta' èbhut-sebbhut pajhât. Di grup kita memprovokasi terus, dijapri ke masing-masing anu. Ayo hadir, hadir, hadir. Sè adaftar bânnya'. Tapi kemudian belakangan karè sakonè' sè ngecek-list, tolong dicek. Tuan rumah sudah menyiapkan perahu double mesin, sudah menyiapkan apa, semuanya pokoknya sudah disiapkan, termasuk wahana renang di sekitar ka'dinto. Ya pon dhân kaulâ. Jadi kita bisa berangkat dengan suasana riang gembira ka Gili Raja. Ini tamasa gratis. Semua ditanggung sareng tuan rumah. Ini kan juga sesuatu yang luar biasa. Dan ternyata sè hadir juga luar biasa ka'dinto. Bânnya'. Ini masuk prestasi. Du kalè entar sè dâteng rèng saghâmi'. Mon pas sampè' bellung kalè, kan berarti rèng 200 dhâggi' sè hadir ka'dinto. Oke. Sesuatu yang dahsyat saongghuna. Dan sebetulnya juga perlu èpèyarsa, yang mau hadir ke tempat ini banyak ka'dinto, terutama teman-teman muslimat, ca-kanca binè'an. Karena hari ini bersamaan dengan pengukuhan pengurus Fatayat yang dihadiri dari pengurus wilayah. Dhân kaulâ ghellâ' pagi pokol 5 ètelpon sareng sekretaris PCNU Sumenep, "Pak Halili besok, nanti diharap hadir mewakili ketua PCNU." Dhân kaulâ arassa pora, mon Ahad pertama, maskè napa èberri'na emmas saghunong, ca'èpon kaulâ emmas sè kala kèng ta' èentarna. Karena kaulâ èparèngè tanggung jawab amanah kaangghuy memimpin P4NJ Kabupaten Sumenep. Pertemuan setiap Ahad pertama setiap bulan. Dhâddhi kaulâ arassa pora. Mangkana kemudian banyak teman-teman sè minta tunda, minta pamaju, ya, Lè' Taufik. Minta anu, minta napa? Minta mundur. Dhân kaulâ tidak bersedia. Tidak ada jaminan, ca'èpon dhân kaulâ, kalau dimundurkan atau dimajukan, teman-teman bisa aktif semua. Misalnya mundur, Ahad depan, dhân kaulâ bahsul masail PCNU Sumenep. Ta' bisa juga hadir. Dhâddhi ta' mungkin èpamaju pamundur kan. Ento pon kesepakatan yang harus, kaulâ pon Lè' Kiai Sutarman kan menceritakan beberapa agenda mungkin onjhângan mes-lemes, bu'-lembu' diabaikan ghâllu rè kan. Karena satu komitmen ka'dinto. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ hormati, adik-adik santri, sedikit kaulâ ingin berikan lè-olè ngghi, bahwa di Pondok Pesantren Nurul Jadid, Pondok Pesantren Nurul Jadid ka'dinto, beliau pengasuh pendiri ka'dinto membuat sebuah rumusan yang sangat menjadi jiwa tor ruh di Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton, yang kita kenal dengan trilogi dan panca kesadaran. Trilogi ka'dinto sifatnya lebih internal. Kemudian panca kesadaran lebih keluar, ya, bisa dibawa keluar. Ponapa trilogi ka'dinto? Sè pertama, beliau merumuskan santrè itu harus ihtimam bi furudil ainiyah. Andi' kaghâtèyan ajhâlânnaghi fardhu-fardhu sè sifatnya ain. Jadi, tadâ' carètana santrè ta' abhâjâng, ta' apowasa, ta' makalowar zakat, tadâ' ada ceritanya. Itu yang ditanamkan kepada seluruh santri di Pondok Pesantren Nurul Jadid. Kemudian yang kedua itu adalah tarkul kabair. Santri harus punya semangat kaangghuy menjauhi perbuatan-perbuatan yang berimplikasi dosa besar. Jadi masih sè ajaran agama. Jadi kira-kira takwa lah. Al-imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Kemudian yang ketiga adalah selalu berbaik adab. Baik kepada Allah, kepada sesama manusia, juga kepada lingkungan. Ini trilogi santri yang harus menjadi ruh dari para santri di Pondok Pesantren Nurul Jadid. Kemudian panca kesadaran itu yang pertama adalah kesadaran beragama. Nah, kesadaran beragama ka'dinto menjadi jiwa, menjadi ruh, terutama saamponna santrè ka'dinto berstatus alumni kembali kepada masyarakat. Nah, kegiatan-kegiatan ghi' bhuru ka'dinto kita mulai dengan tawassul, suratul Fatihah, pembacaan surat Yasin. kemudian pembacaan tahlilan, kegiatan-kegiatan keagamaan masyarakat. Kita harus berdiri di depan untuk mensponsori, jhâ' sampè' kala ka main HP. Nggak apa-apa kita punya HP semua, bahkan satu orang bisa punya satu atau dua HP. Tetapi kita tidak boleh kehilangan semangat beragama. Apa? Dhâddhi bâdâ bâktona, mon pa'-rappa'an konjhângan tahlil sabâ' ghâllu HP-na. Jhâ' sibuk ka areppa dhibi', katon ta' nemmo bâkto semua. Abhâjâng èkasandhing. Mon parlo, Allahu Akbar, ceklek. Selfie. Alhamdulillah, sedang sholat. Dhâbuna Kè Kholil Wali Songo, ghi. Ten ghulâ ghi' cèngan. Samangkèn kita ini tak bisa lepas dari HP, dhâbuèpon. Tapè, bagaimana sikap kita tentang HP, kan? Kita bisa menguasai HP, bânnè dikuasai oleh HP. Carana, keisi dengan konten-konten positif. Ya, 4 bulan terakhir ini dan kaulâ aktif memang. Selain postingan-posting, ya, postingan-postingan agak mon ca'an anu, ca-kanca ghilib, "Sampèyan mon aghâbây status, kaulâ aghârâbâs aèng mata." Bârâmpa? Nes-mangennes kadhâng. Wah, paya ca'an kaulâ. Ya. Bânnè pamer, ghi. Bânnè pamer. Bâdâ sè atanya polana ka dân kaulâ. "Sih, ma' pas aktif pola kèng ingin terkenal," ca'an. Enten. Untuk apa terkenal? Napa pas èkakaya mon terkenal? Napa pas langsung bisa naik haji? Kan ta' kèra. Napa pas abinè duwâ' mon pon kaya? Kan ta'. Tidak butuh, ca'èpon. Ada alumni yang mempertanyakan ka'dinto, kaulâ bantah, "Tidak. Saya kebetulan selain, ya, kadhi ka'dinto rè kan, di Kementerian Agama, dan kaulâ penyuluh agama fungsional. Penyuluh agama Islam fungsional. Karena masa pandemi, maka ada surat edaran menteri, penyuluh harus aktif berdakwah di media sosial. Mau tidak mau, jadi kaulâ punya alamat IG juga punya, Twitter punya, ini. Kemudian di grup-grup juga punya. Akhirnya juga belajar gimana cara membuat flyer, kayak itu ya. Belajar. Ya teruslah seperti itu. Èbâca'a ta' èbâca'a, è-like ta' è-like, ka kaulâ tadâ' manfaatta kèya. Aduh, ma' pas cè' sarana. Èngghi. Karena yang penting daripada kaulâ ngisi, anu, konten-konten sè menimbulkan syahwat, ya syahwat juga nih, syahwat keberagamaan lah paling punten. Kesadaran beragama. Kemudian yang kedua, kesadaran berilmu. Nyo'on sapora, bânnè ghâil ka'dinto. Dan kaulâ nè Paiton ka'dinto lulus dan wisuda taon 2001. 13 Oktober 2001. Tanggal 6 April 2021, dan kaulâ wisuda jhughân di IAIN Madura, pascasarjana jurusan Hukum Keluarga Islam. Setelah 20 tahun berikutnya, baru wisuda S2. Nyarè èlmo, semangat kesadaran berilmu. Karena kaulâ tipena ta' enga' Adinda Kè Sutarman ka'dinto, manabi ka'dinto kan tekun maca kitab, ngalè molang, kaulâ bhunten. Mon ta' kèng kèna tarikat lembaga pendidikan formal, rassana ta' tomokka'an buku. Dhâddhi ka'emma sè alèma. Bicarana ghâdhâ sakola. Alhamdulillah lah, Hadus bin Ni'am kemarin diwisuda sebagai wisudawan apa? Wisudawan terbaik nih, ya, ya. 2041, peristiwa 20 tahunan. Kesadaran berilmu, ya. Kemudian yang ketiga, kesadaran bermasyarakat. Kesadaran bermasyarakat. Ini penting, santri, alumni pesantren, jhâ' sampè' senneng-senneng dhâddhi Menara Gading. Jhâ', anu, jhâ' lè', ini pulangnya juga diperlambat. Jadi, nang-tennang. Pamarè mabuk. Kesadaran bermasyarakat. Ini penting, Lè' Tarman, kan? Lè' Kiai Sutarman ka'dinto. Kalau tidak punya kesadaran bermasyarakat, napa tao ngala' cèkan ka Jakarta? Ghi, kan? Lè pèssè bânnya' motor tat-calètat ghulâ nèng cangkerman dhi' rèng ghili. Kesadaran bermasyarakat, berrâ' pècèt ngemban masyarakat nèka. Tidak mudah. Karena kita dipaksa untuk menjadi bagian yang melayani. Nangkèng jhâng kol 2 malem. Rokatan. Kemudian yang keempat, kesadaran berbangsa dan bernegara. Di antara teman-teman ka'dinto alumni ghi, ada yang jadi dosen di Unuja, Jakarta. Unuja ya? Oh, bukan Unuja nih kalau di Jakarta. Unu Jakarta, ada itu belakang orangnya. Dan banyak lagi alumni Gili yang juga, di sini juga banyak yang jadi dosen. Di Sumenep banyak. Pak Taufik, doktor, calon doktor, ya. Doktor kandidat, ya. Dosen IAIN Madura. Ini sekretaris saya, sekretaris P4NJ. Dan banyak lagi yang lain, termasuk ada para kiai-kiai hafid. Dan banyak, terutama kalau yang Gili ini ya, yang Gili ini luar biasa. Yang Gili itu bânnya' sè dhâddhi. Ta' bigâr, Ki Abdul Halim Al-A'la, senior ten ghulâ nèng Paiton. Kaulâ kelahiran 76. Pak Haji Hafid ka'dinto maso' ka Paiton taon 76. Ya, alumni senior. Mungkin angadâ'ân sareng Ki Romdan mungkin, Ki Haji. Hah? Angadâ'ân Ki Romdan. Taon 76 maso' ka Paiton. Yang masih awit modal. Enggak santai. Beliau putranya empat, tiga orang sudah hafizul Quran. Ki Haji. Ini oke. Serius nih. Yang kelima, kesadaran berorganisasi. Tahaddus bin ni'am, alhamdulillah. Rombongan pengurus P4NJ ka'dinto sebagai pelapis juga banyak. Ada 22 orang yang menjadi pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sumenep. Pak Sekretaris, beliau di Lembaga Wakaf dan Pertanahan, Lembaga Wakaf dan Pertanahan, LWP, di PCNU. Ada Lek Fahri dan istrinya di LTN PCNU. Ada Lek Afan, ghi' bhuru sè maos surat Yasin, ka'dissa' di Lembaga Bantuan Hukum di PCNU Sumenep, LPBH. Dan masih banyak lagi. Alim, terus banyak. Ah, itu LP Ma'arif. Abdul Halim ka'dissa' dari Prancak, dari pelosok Pasongsongan, Prancak. Kesadaran berorganisasi. Ini penting. Santrè mon neng roma, jhâ' kun tèdung malolo. Jhâ' kun tèdung malolo. Bergaul bân masyarakat, ikuti. Ini pajhât keinginan pengasuh di Pondok Pesantren Nurul Jadid. Ka'dinto ini. Untuk berorganisasi. Ya, ta' kodhu dhâddhi pengurus cabang kabbhi. Bâdâ sè dhâddhi pengurus PCN, apa, PBNU misalnya Jakarta. Wah, ma' jhâna tèngghiyân. Iya, sudah dharma boleh. Jadi memang kita, itu konsekuensi, konsekuensi. Dhâbuna pengasuh ka'dinto, santrè sè la alumni, pas ghun mèkkèrè abâ'na dhibi', mèkkèrè ana'na dhibi', ajâriyâ ma'siyat. Allahumma ghfir lahu. Dhâbuna Kè Zaini. Santrè molè dâri pondhuk ghun mèkkèrè kasennengnganna abâ'na dhibi', mèkkèrè ana'na dhibi', ma'siyat. Terros ghi' ta' ma'siyat, berjuang kaangghuy kemaslahatan orèng laèn. Ini dhâbuna Kè Zaini Mun'im. Jadi kesadaran ini yang harus menjadi ruh kita senyatana. Tuh. Bapak Ibu, adik-adik santri, trilogi dan panca kesadaran ini mudah-mudahan juga jadi jiwa. Karena sejatinya, hakikatnya, santri di pesantren Al-Arif ka'dinto juga berarti otomatis santrèna Kè Zaini Mun'im. Èngghi sambung. Beliau juga ka Lirboyo, berarti santrèna Lirboyo, Pesantren Nurul Jadid kan ka Lirboyo. Beliau juga alumni Pondok Pesantren Bata-Bata, Banyuanyar Bata-Bata. Tabata. Berarti adik-adik santri, lakè' binè' nèka juga anu, santrèna Kiai Bata-Bata. Ini komplit. Jadi, semangat santri di era sekarang itu jangan sampai hilang. Warnai kehidupan ini dengan semangat kesantrian itu tadi. Terutama adalah kita menjadi pelopor keberagamaan di masyarakat. Jangan sampai kemudian santri tidak menjadi bagian dari penyelesaian masalah, tapi justru menjadi masalah di masyarakat. Enga' pegadaian ka'dissa' menyelesaikan masalah tanpa masalah. Jadi, tetapi kalau misalnya kita tidak mampu menjadi bagian dari penyelesaian masalah, maka jangan menjadi masalah itu sendiri. Ini kan santrè seharusnya. Jadi kita menjadi pelopor keberagamaan, pelopor semangat kaangghuy terus melanjutkan cita-cita, berilmu yang tinggi sampai tidak ada batasnya. Kemudian menjadi penggerak masyarakat, terjun di organisasi keislaman, di ormas keagamaan. Itu santri. Apakah juga santri terlarang di organisasi pemerintah misalnya? Oh, bhunten. Silakan kita mau berkiprah di birokrasi, di pemerintah, mau jadi teknokrat, mau jadi wartawan, enga' ya, Lè' Romza yang sekarang beliau itu jadi pimred di NU Online Jatim. Kan sebelumnya reporter TV One, ketua Yayasan Pesantren Al Arif, Romza. Mon nama FB-na Romza M Gawat. Gawat baca tadi. Jadi adik ini, jadi LTN banyak belajar ke beliau. Jadi santrèna bahkan se-Jawa Timur Lè' Romza itu. Luar biasa, alumni Al Arif, itu. Coma kaulâ nagi, dâtengan kodhu bâdâ santrè Al Arif ka Paiton, bâdâ ka Paiton. Ta' ka Paiton nèka dina ta' èrep-kèrepna. Ta' èrep-kèrepna. Enten ketersambungan ideologis, emosi ini kan ada manfaatnya. Beberapa tahun yang lalu ada adik kita, Lè' Nur Faizin, ya, yang jadi staf ahlinya Kemenaker waktu itu, mèlo kecipratan kèyanan. Ya, tentuna lèbât rekomendasi saya sebagai ketua, ollè beberapa unit komputer, yang gue, Lè'. Ada empat unit komputer, sebetulnya lima, cuma satu dialokasikan untuk NU. Ada empat unit komputer, ada printernya juga. Dengan proyektor mungkin ya, gitu. Bâdâ kecipratanna. Kak Halim, alumni Paiton, ada juga mèlo alat apa? Praktek bengkel sepeda motor. Bâdâ bân sepeda motor kayak jerunggut nèng Nurul Huda itu. Ah, ini karena jaringan keilmuan. Coba yang kebetah-betah nyambung masalah apa? Wah, luar biasa. Jadi seorang santri ketika sudah menjadi pengelola sebuah lembaga pendidikan, apakah itu pesantren atau pondok pesantren, pasti akan kecipratan aliran nèka, barokah sè tampa' nèka lho. Mon barokah sè ta' tampa' nèka kan urusan dengan sè kobâsa. Hal-hal yang dalam sebuah peristiwa luar biasa dalam kehidupan itu adalah satu barokah sebetulnya. Tapi tidak tampak. Yang tampak itu hal yang zahir. Kan è dhunnya nèka masa berprestasi. È dhunnya. Mon nèng akhèrat ta' bhuto prestasi-prestasi. Sobung. Ghun imma ilal jannah, wa imma ilan nar. Nèka ghun adâ' ko juara satu nèng sowarghâ, sorga Firdaus. Nggak ada, ta' èkabhuto pon. Nèng sowarghâ nèka ta' èkabhuto. Juara satu nèng neraka Jahannam. Nggak ada. Berprestasi itu è dhunnya, kita berlomba-lomba. È dhunnya nèka kaangghuy berprestasi. Menyambungkan sanad keilmuan, memperkuat keilmuan, berorganisasi, berjejaring dengan siapapun. Kan itu apa, nilai-nilai yang harus dimiliki oleh seorang santri. Kiranya mungkin itu sè bisa dhân kaulâ sampaikan. Maaf, ghi, lèng-ngalèlèng ketika itu, karena yang hadir di sini bâdâ santrè, itu mungkin memberikan semangat dan motivasi juga santrè bahwa Anda, adik-adik santri, putra dan putri, tidak sendirian. Mau melanjutkan ke mana pun akan ketemu dengan jaringan keilmuan yang dibangun oleh pengasuhnya, Kiai Sutarman. Kiranya mungkin ada manfaatnya. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyambung Fatihah karena dhân kaulâ dhibi' jhughân ka'dinto ta' pernah ngajhi langsung kitab Syu'abul Iman. Kèrèm Fatihah dâ' ka Baginda Rasulullah sareng ru-ghuru kita, kong-langkong dâ' salerana sè molja almarhum Allahummaghfirlah Kiai Haji Zaini Mun'im. Semoga beliau selalu mendapatkan tempat yang selayak-layaknya di sisi Allah. Kita sebagai santrinya èparèngana ghiliyân barokah, manfaat dâri angghi' dhân kètab beliau. Ala hadin ya wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رابع عشرها فخوف ورجاء، إن كان محسنا وإن كان أساء، فغير آمن لمكر الله أو فائت من رحمة الإله. È dhâlem papangghiyân sabellunèpon sempat èmaos tentang cabang iman sè kapèng 13, èngghi ka'dinto kita senantiasa nyokkorè pan-saponapan kanè'matan sè ta' kennèng bitong sareng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Sanaossa namong sakonè', bahkan karena secara naluri, bahkan napso mungkin, nèka sadhâjâ manossa tidak ingin bergelimang dengan kesusahan. Tidak ingin tabentor sareng kasossa'an, kabingungan. Tapi karena kita sebagai orang yang beriman, maka cobaan, kasossa'an ka'dinto dijadikan sebagai penyeimbang untuk kemudian bisa bersabar dan lebih dekat kepada Allah, sebagai juga bagian dari wujud kita bersyukur kepada-Nya. Para ajunan sadhâjâ santrè sè sami-sami amoljâ'aghi Allah. Kètab Syu'abul Iman ka'dinto nyamana ampon Syu'abul Iman, cabang-cabang iman sè menurut beliau bâdâ 78 cabang iman. Bisa sè terkait kalabân hablum minallah, orèng sè anteng hablum minallah, manabi hablum minannasnya ka'dinto minus, ka'dinto hablum minallah bâdâ sè ram-ram kabellâ, Ka'. Diparlo diperbaiki ulang, è ka'dimma sè kalèro, è ka'dimma sè kalèp. Sè nomer 14 èngghi ka'dinto khaufun. Apa ngrasa tako'? Tako' bânnè namong tako' akadhi bhâdhân kaulâ sareng para ajunan tako' ka jin. Dhâddhi mon yang-sèyang ta' tako' sakalè, karna tèra' bânnya' kancana. Tapè mon malem kadhibi'ân, kadhâng tekka' ghi' buru nyeddhâ'â tèdung temmo, "Bâh, bâh, bâh, bâh," bâ'-lebbâ'ân ka'dissa'. Ghi' tompa' ap-sa'ap, ka'dissa' bâgiyân dâri jin, dâri sètan. Kita tako'. Tapè justru khaufun sè èmaksod è ka'dinto cabang iman, lebih spesifik takut kepada Allah. Dan ini khusus hablum minallah. Sè langkong secara sosial, kita boleh kita kembangkan pemahaman khaufun èngghi ka'dinto, abâ' tako' ta' bisa alaksana'aghi parèntana Allah. Abâ' tako' ta' bisa ajâuwi larangan Allah. Ka'dinto khauf. Dhâddhi bânnè namong secara sempit kita maknai bahwa tako' ka'dinto namong takut kepada Allah, tapi juga takut tidak bisa melaksanakan tanggung jawab. Sebagai santrè ta' bisa tako', tako' ta' bisa abhâktè dâ' ka ghuru. Sebagai ghuru jhughân saka'dinto, tako' ta' bisa menjalankan tugas pendidikan dâ' ka morèd. Ka'dinto jhughân bagian dari khauf sosial. Ta' bisa alaksana'aghi kawâjibhân sebagai seorang pribadi kepada Allah, kepada kedua orang tua, kepada masyarakat sekitar. Secara sosial, kita berada di lingkungan keluarga, lingkungan organisasi, dan sebagainya. Karena nèka Masalah khauf, anèka juga akan mendekatkan diri kepada Allah lewat khauf. Bisa mendekatkan diri kepada Allah lewat khauf. Tako' paghi' èsèksa bân Allah, sehingga kemudian kita mendekatkan diri dengan apa? Dengan banyak cara. Di mana pun kita bisa berkarya, itu bagian dari ibadah kita. Bisa dengan zikrullah. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Bahwa dengan berzikir, banyak berzikir, banyak mengingat ciptaan Allah, ka'dinto juga akan mendekatkan diri kepada Allah. Selanjutnya, tamasok bagian dari sè 14 ka'dinto, waraja. Kita mengharap-harap rahmat Allah. Parlo èkaghâli bahwa rahmat Allah dengan bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman ka'dinto bagian dari rahmat Allah sè ta' osa mènta. Saè beriman, ta' beriman, ka'dinto èparèngè rahmat sareng Allah. Contona, sanaossa sè ta' beriman ka'dinto, saè adhâ'âr. Sanaossa sè ta' beriman, saè asarèn. Ka'dinto rahmat Allah sè ta' tong-mètong pasèra ommattèpon sè beriman ponapa bhunten. Tapè Ar-Rahim ka'dinto namong èparèngaghi neng è akhèrat paghi'. Pasèra sè ghâtè, pasèra sè alaksana'aghi parèntaèpon Allah, bhârenteng tor semangat kaangghuy ajhâuwi larangan-laranganèpon Allah, ka'dinto kèngèng Ar-Rahim. Èngghi ka'dinto samoghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè aghin-pangghin neng è arè mangkèn ka'dinto tamaso'a orèng sè ghiliyânna sifat Ar-Rahimnya Allah paghi' maso' ka sowarghâna Allah bersama-sama guru kita. In kana muhsinan wa in kana asa'a. Dhâddhi, sè kèngèng pangharapan rahmat ka'dinto, kita maso' orèng sè berbuat baik, jhughân orèng sè bermaksiat kepada Allah. Mangkana, Allah senantiasa memberikan pilihan. Di dalam Al-Qur'an bânnya' èsebbhuttaghi, di antaraèpon, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Mesthè Allah ngasokanè sè saè. Aponapa? Allah mesthè adhâbu neng è dâlem Al-Qur'an, è dâlem firmanèpon, sè saè èatorraghi ka adâ'. "Man amila sholihan falinafsih, wa man asa'a fa 'alaiha." Bânnya' ka'dinto ayat-ayat sè dimulai kalabân hal-hal sè saè. Kemudian pèlèyan terakhir, ompama pon cè' ta' bisana pon anyo'on ka Allah, ghi' ètèbâ'âghin panyakèt. Ya kan, alhamdulillah, kita ampon di sanaosa bânnè pas èlang ghi panyakèt nèka ghi bâdâ pagghun. Sepanjang manusia hidup mesti akan mengalami sakit, karena ka'dinto ampon sunnatullah, sunnatur Rasul. Ta' bisa nyèmpang dâri hal ka'dinto. Nah, tamaso' khaufun wa raja. Kita berharap kepada Allah. Rahmatnya èngghi ka'dinto, ompama abâ' talècèr alaksana'aghi tatèngkan-tatèngkan sè ampon èlarang sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tetap berharap rahmatnya. Wa ghairu amin li makrillah. Maka tidak merasa aman dâri pan-saponapan sè dhâddhi ta' èkasokanè Allah. Dhâddhi Allah ta' kasokan ka sè jhubâ'-jhubâ' saèstona. Mangkana neng è bânnya' dhâbu ka'dissa', orèng sè maso' naraka nèka èpangalècèr ka sè maso' sowarghâ. Tapè orèng sè maso' sowarghâ tako' mè' nèser, ta' èpanangalè ka sè maso' naraka nèka. Dhâddhi sè maso' sowarghâ, "Adhu, ma' ka'rowa ma' cang ponakan, kassa' kasayangan dân kaulâ lambâ' malaèkat, empon entarana bi' kaulâ, bot." Ta' èpanangalè tan ka sè maso' naraka. Tako' mè' pas nèser, temmo mangkat, temmo ngonè'è. Jhâ' ka'dinto ponakanna, jhâ' ka'dinto kompoyya, jhâ' pasèra kan. Otabâ bahkan kekasihnya ghi' neng è dhunnya, sehidup semati, pa-napa dhing bâdâ sè kekasihnya matè kaadâ', ta' noro' ka kobhurân, ghun noro' ngater. Ya kan, ghun noro', sehidup semati, sè koca' sehidup semati, pas sampè' sakobhurân èkaduwâi. Di ajâwâb partanya'anna malaèkat èkaduwâi kèya. Nah, kompak sapangonongan. Au faitin, otabâ berputus asa dari rahmat Allah. Jadi, karena kita ini khauf, selalu punya kekhawatiran kepada Allah, makanya kita memperbanyak amal-amal ibadah, saè lèbât organisasi, saè lèbât komunikasi kita bermasyarakat yang baik. Dhâddhi, jhughân tamaso' sadhâka sè palèng ringan ka'dinto, karena kita sadhâjâ ampon ngaghungè kendaraan, ghi kecuali Lè' Humaidi nèka, ta' bisa nglakson dhibi' dhân mon numpa' sepeda motor. Ghi salèpan, èngghi nglakson, kan nglakson tidak berbayar saèstona kan. Ghi ka'dinto bânnya' sè dihilangkan dari sifat-sifat kemanusiaan kita. Saè kennal, ta' kennal, mangkana neng è solat ka'dinto sanaosa ghun kadhibi'ân, "Assalamualaikum warahmatullah," ka sè kanan. Manggil ka salam ka pasèra kan. Jadi, kita berniat menyatakan diri untuk menjadi pengaman, maaman, masalamet ka orèng sè kennal, ka bhâlâ tangghâ, terutama keluarga. Masalamet kalabân apa? Menjaga agar mereka tidak tercebur dalam perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah. Begitu juga kepada yang kiri, kita mengucapkan salam. Ka'dinto ponapa sè sering èdhâbuwâghi sareng kèyaè dhân kaulâ, Kèyaè Azhari Mulyadi neng è Pondok Pesantren At-Taufiqiyah ing Bajaraja. Dhâddhi, "Assalamualaikum," dâ' ka sè kacèr ka'dinto, mengamankan kepada orang pasèra sè ta' dikenal, tapi kita kemudian ketemu. Di antaranya mèsem, ghi mon kadhibi'ân jhâ' sem-mèsem. Nèka bâk 11.30, sanaosa mangkèn pon lèbât 11.30. Bhunten nèka, bânnè ghulâ nèka, Lè' Humaidi nèka. Ini karena biasa sharing ghun nèka aghâjâ' ghi, dhâddhi mungkin bâdâ gelagar-gelagar otabâ bâk sè temmo la ajârukong temmo. Dhâddhi biasa nèka sakanca'an. Fa ghairu amin li makrillah ka'dinto abâ' merasa aman dari hal-hal sè ta' èkasokanè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita mengharapkan untuk besok mendapat tiket terbaik dari Allah, masuk ke surganya Allah. Jadi, ompama kemudian neng è dhunnya sempat mendapat predikat terbaik akadhi Pak Halili ka'dinto, ghi, bagaimana bisa mempertahankan terbaik ka'dinto juga tidak hanya di hadapan kita. Jadi tetap berkomitmen, tetap memperbaiki yang terbaik ka'dinto untuk tetap dihadiahkan niat li i'la'i kalimatillah, beribadah kepada Allah. Sobung laèn. Jadi, beribadah nèka konteksnya tidak hanya sekedar karena asolat, asojud, bâdâ orèng ngandellaghi panèngan dâina ampon bukot celleng, ka'dinto jaminan masuk surga, belum tentu. Karena ketika tidak mendapatkan rahmat Allah, dhâddhi ompama saporana neng è lingkungan ka'dinto, neng è tempat ka'dinto bâdâ sè kemudian ikut Allahu Akbar neng è lapangan ka'dissa'. Sementara menghilangkan nyawa orang yang sama-sama juga muslim. Anèka tidak dikehendaki oleh Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kenapa? Karena tidak kemudian lafaz Allahu Akbar mengagungkan Allah, kemudian menghilangkan ciptaan Allah dalam konteks ka'dinto. Jadi justru Allahu Akbar kita mengagungkan Allah, juga mengagungkan ciptaannya. Neng è cabang sè sabellunna ka'dinto bâdâ, neng è sè nomer 10, ta'zimuna sya'airi dinil ilah bisyabahil bahir. ala umuriddin wat tazyin masahifan masajidan bidzain. Dhâddhi ka'dinto cabang iman sè nomer 10 sabellunèpon ka'dinto juga memuliakan tanda-tanda atau, ngghi, tanda-tanda kebesaran agama Allah. Kita masuk manossa ka'dinto. Karena dalam Al-Quran dhâbuna Allah, barang siapa yang membunuh satu orang, nèka padâna bân sè matè'è sadhâjâ, ompama tidak dilaksanakan secara wajar. Di Allahu Akbar. La ilaha illallah lambangnya. Tapi justru Allahu Akbar dan la ilaha illallah tidak dijadikan sebagai media untuk mengingat bahwa ka'dinto jhughân perlu pembebasan penyadaran. Di saka'dinto kèraèpon, karna molaè ghellâ' ampon, insyaallah, terutama Lè' Humaidi pon asèla ngobâ sanapa kalè nèka. Ngghi. Dhâddhi tamaso' Ca' Inong essa ngangka' to'ot bânnè kèng dâ'remma ngghi pon lempo sanèka. Dhâddhi ollè ta' patè cè' bânnya'an karna ka'dinto mènangka penyampaian sepihak atau mungkin bâdâ sè parlo diluruskan dâri pan-saponapan sè ampon ten kaulâ atorraghi, saporana marasa cangkolang, saèstona bâdâ sè langkong parjhughâ kaangghuy ngastanè pangajiân Syu'abul Iman, tamaso' ngghi Kè Halim, ka'dinto, sakamar, sapamandiyan sareng dhân kaulâ. Ngghi, maksodda jeddhingnga padâ. Bânnè sapamandiyan, Mas, apolong sè nèka. Ah, bahaya nèka. Parlo èpajellas. Ghi jhughân Pak Ji Hafid, ka'dinto sè langkong senior dâri dhân kaulâ, bahkan tidak menutup kemungkinan sè junior, sè junior ka'dinto bisa berpengetahuan lebih luas dâri dhân kaulâ. Nyo'on sapora manabi bânnya' kakorangan, katoppalan dâri ponapa sè dhân kaulâ atorraghi. Ompama bâdâ sè lerres sesuai sareng aturan aghâma tor parènta, ka'dinto mènangka pètodhu sè èatorraghi dâ' dhân kaulâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ompama bânnya' sè kalèro, ka'dinto memang kasempitan pangataowan dhân kaulâ, karna ta' sampè' nerrossaghi ka S2, S3, otabâ saterrossèpon, ya, karna kasempatan. Saka'dinto kèraèpon sè bisa dhân kaulâ atorraghi. Sakalèyan aghi' korang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. فيا رب وفقني بحسنك يا الله. فيا رب ارحمني بحسن خاتمتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم تقبل وأعطي ثواب ما قرأناه من قراءة سورة ياسين ومن تهليل ومن قراءة كتاب شعب الإيمان للشيخ زين إبراهيم. هدية إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، ثم خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولقراباتنا وأخواتنا وأخواننا ولأساتذتنا ولأستاذاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، غفر الله ذنوبهم ورضي الله عنهم ونور الله ضريحهم، ثم خصوصا إلى أرواح مؤسسي، إلى أرواح مشايخنا، إلى أرواح مشايخنا، مشايخ معهد نور الجديد، وبالأخص كي حاجي زيني منعم، وكي حاجي فقيه زواوي، وكي حاجي زواوي منعم، وكي حاجي هاشم، وكي حاجي عبد الواحد، وكي حاجي Abdul Haq Zaini, wa Kiai Haji Nur Hatim, wa Kiai Haji Hasan Abdul Wafi, wa ghairihim. Ghafarallahu dzunubahum wa radiyallahu anhum, irfa' lahum darajat, wa kaffir anhum as-sayyi'at, wa dha'if lahum al-hasanat, wa adkhilhumul jannah ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.